Hello, sopi u le nao, nabonchauvin nikho pha chibai kahin bol in. Tuni nikho hin kipa umtah khat chu sopi, nam sepai ho le volunteer ho a kona video khat a kon ogin kija chu ipi ham tile, Khamenlok Gamkei area sung hi akinunglut tai ti chu ahin, kipa um lheh jengin, Meitei ten ichan ham khat na Christian ihi nauva kona eina musit nau ahilou le Pathen taitomna a hinkho ana man ho jal le volunteer ho le nam sepai ho panhatna vangin tuni nikho hin agamsung hi nunglut thei kit ding i um tauve ti hi amaho kamchang a kona kijah doh jal in Pathen jong i thangvah uvin, amaho chung cheh a jong kipa thu sei uvin, hilai muna pan hin la a, ki-itcha hinkho, ki-itcha lou hel a pan hin la ho jouse, nam sepai ho hin, volunteer ho jouse hin, nabonchauvin kaja nau le kangailut nau salam kahin peuvin ahi. Chuteng jongle, tuni nikho a ijat ma bang uva hi video a, a video chu hin jaosah inge katin, amaho hin agamsung hi Khamenlok area hi inunglut kit tauve, agamsung a kaum tauvin, chuteng jongle khosung vengsung ho kahal theng uvin, kasutheng uvin, amun hi aban ban a isuhtheng diu, isuhtup diu, aban ban a inunglut diu, amun, amul ho ha seidau hitin, anoi lang chan geiya hi inunglut ding uvin, anoi langa hi, ti seidam, post isem diu, front line isah diu, imachun diu ahitai ti ahin, buffer zone hi ikhin nai diu ahitai. Gam hi ilah, inunglah kit diu ahitai ti ahi jeh chun, hijeh chun amaho a kona tepna ogin chu ipi ham tile, mun tina um sopi u le nao Khamenlok Gamkei mi, ahilou le Khamenlok area mi, khosung mi kahi ti ho chun, Churachandpur lam ho ahiuvin, Kangpokpi, Sadar Hills hoilai a um hijongleu hen, i umna mun cheh uva hiche kouna ogin hi ijah uva ahile, Khamenlok Gamkei area u, ahilou le igamsung u, in ilou mun u hi inungjot soh kei kit diuvin, keima tah in jong kahin tem kit in, chuteng jongle volunteer ho le tohkhompi hon jong tepna amaho kamchang tah a ahin nei u ahin, hijeh chun hiche video chu natahsan lou mai thei u ahin, hiche video chu ken jong hin lhang kate. Ahile ana veu tin, chuteng jongle hiche video hi mun tina sopi u le nao Khamenlok Gamkei area mipi hon imu soh kei theina diuvin jong mun tina share ana bol cheh diuvin jong ikitem uve, kakipah e. Hello, hello guys. Khamenlok area hi, tahi Govajang hi mi um pan tan. Keiho hi volunteer ho le nam sepai ho hi noi lang, kho ni kho thum noi lang a katou u ahitan. Hiche video mu jouse Khamenlok area na jao le Khamenlok lang hi le huh diu tai. Lai hi ta kaumnau hi Songjang hi na, Songjang. Keiho hi noi lang peh a kaum u hi. Tahi Govajang a hu neh le chah ho kakisem jiuva, langa hu bu kaneh jiu, langa hi, anoi langa hi katou jiu hin. Tahi lang area mi kahi, Khamenlok area mi kahi ti jouse lang hi in jot pan kit diu. Gam ho hi ile lulu diu. Khopibung lang geiya hu tou lha diu, Khopibung a hu front line kisem diu ahi. Hiche video mu jousen. Nangho umlou jeh a keiho seh seh, volunteer ho le nam sepai ho seh seh hi imacha kabol thei pouvin, kache soh jongle nangho nung phat ding leu, kho ho jong isuh theng theng diu, lang hi le lu diu tai ti chu kan tem nau ahi. Thamban jong Khamenlok lang ngailutna jal a hung kalsong ahitai. Lai chu chu sepai hon eimat gun hon na chu. Thamban. Lai go lai a ho ka kichop lha a. Sepai ho lang khat a hung doh kei lang a kong ka kitu chan. Guys. Thamban in cycle khat kimu e. Ahile Jordan Phai. Jordan Phai hi ground ho khu lai lai hi mei tham khat. Ka hal u hin. Tun hi ka su thing u hin. Chi lai a chum ve ta, ina chu. Noi lang. Thumbol ai giang lang gei a ka su thing u tan jia chu. Chi video mu ho, Tamenglong area mi ho. Nahung lut pan thei u ahitai.